Kodi baby? Magrasi yako ndi amaso? Ayitu, ndi amabele. Wati chani? Ndi amabele, ndi magrasi amabele. Tsono kuyankhana so kwa mtundu wanje kumene. Ndikuyankhana bwino. Chani? Iwo mafuna magrasi ndivale kutiko. Chabwino ndi ammakutu. Musandinyase potapo pajamwe ndi manendrama mapiti koti. Iya. Trick. Yes baby. That's a TV. Yeah bobo. Magetsa kuyaka kodi? Eko. Macho chani? Uyatsire TV. Uyatsire television. Kodi baby ndikuyankhana kwa mtundu wanje. Kuyankhana kwa mtundu ofira. Kodi mesa TV imagulitsa ntchito magetsi ndikakuza ro yanketi uyatse TV magetsi kulibe. Yatsirani manje siwa chabwino. Musandibowe po sorry ne apa. Mwandipatsa ndrama yochepa ya ku saluni akandimangaze zingongo zowawa koza lo budget. Nde mutu kundibwereka nde musandibowe apa. Ali. Koma ngati chili chikondi wina wazelezeka. Koma ngati chili chikondi wina wazelezeka. Zelezeka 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 zelezeka.